воскресный день. Saya bersuka cita bisa menyambut Anda semua pada hari Minggu ini. Рад помолиться с вами и разделить Святую Евхаристию. Saya bersuka cita untuk berdoa bersama Anda dan membagikan Ekaristi Suci. Благодарю дорогих священников за служение. Saya bersyukur kepada para romo-romo yang terkasih atas pelayanan bersama, konselebrasi bersama. Хор и всех, кто пел за общую молитву. Paduan suara dan semua yang menyanyi dalam doa bersama kita. Сегодня воскресенье после крестовоздвижения. Hari ini adalah hari Minggu setelah pengangkatan salib. Вчера был праздник воздвижения Святого Христа. Kemarin adalah perayaan pengangkatan salib Kudus Kristus. И сегодня читается особое Евангелие. Dan hari ini dibaca bacaan Injil khusus. Вообще вы помните, что церковный Новый год начинается 1 сентября. Pada dasarnya Anda ingatkan bahwa tahun baru gereja mulai pada bulan September. Или по новому стилю 14 сентября. Kalau mengikuti gaya baru tanggal 14 September. То есть круг годичных праздников церковных начинается с сентября. Jadi siklus perayaan gereja tahunan itu mulai dari bulan September. И первый праздник это Рождество Пресвятой Богородицы. Dan perayaan pertama adalah kelahiran Sang Theotokos tersuci. Следующий праздник после Рождества Богородицы Крестовоздвижение. Perayaan selanjutnya setelah kelahiran Sang Theotokos adalah pengangkatan salib. Дальше будет введение во храм Святой Богородицы. Kemudian selanjutnya adalah dipersembahkannya Sang Theotokos ke Bait. Потом Рождество Спасителя, крещение Спасителя. Kemudian kelahiran Sang Juru Selamat dan pembaptisan Juru Selamat. И так дальше. Этот круг праздников заканчивается Успением Пресвятой Богородицы. Dan siklus tahunan ini berakhir dengan terlelapnya Sang Theotokos tersuci. Вот так вот с Матери Божией начинается и заканчивается. Jadi dimulai dengan Bunda Allah dan berakhir dengan Bunda Allah. Но почему Святая Церковь сразу же после праздника Рождества Богородицы установила почитание креста? Tetapi mengapa gereja setelah perayaan penghormatan kelahiran Theotokos dilanjutkan dengan merayakan pengangkatan salib? Потому что Рождество Богородицы вкладывается в логику событий, хронологии событий. Karena kelahiran Sang Theotokos itu meluruskan kronologisnya. Родилась Богородица, потом родился Спаситель, потом он покрестился. Jadi yang lahir Theotokos, kemudian Juru Selamat lahir, kemudian Juru Selamat dibaptiskan. Потом мы вспоминаем вход Господний в Иерусалим. Lalu kita mengingat masuknya Tuhan ke Yerusalem, Святую Пасху, walaupun Paskah Kudus, Вознесение, Троицу kenaikan Hari Tritunggal, и Преображение, transfigurasi, и Успение Пресвятой Богородицы. Здесь есть линия логики. dan terlelapnya Bunda Allah. Di sini ada suatu garis, suatu logika, suatu kronologis. Мы заново каждый год переживаем эти события. Setiap tahun kita menghidupi kembali, mengalami kembali peristiwa-peristiwa itu. И через них освящаемся. Dan melalui hal tersebut kita dikuduskan. Но почему же сразу после Рождества Богородицы мы почитаем крест? Tetapi kenapa setelah kelahiran Sang Theotokos kita langsung menghormati pengangkatan salib? Конечно же, для того, чтобы мы были правильно сориентированы в своей духовной жизни. Tentu saja supaya kehidupan rohani kita itu diarahkan dengan benar. Да, потому что все праздники говорят нам о спасении. Karena semua perayaan-perayaan ini berbicara mengenai keselamatan. А праздник воздвижения креста напоминает нам о том, какое именно это спасение. Jadi dan perayaan pengangkatan salib itu mengingatkan kita keselamatan ini tuh berasal dari mana sih? Напоминает о том, как мне лично нужно спасаться. Mengingatkan bagaimana saya pribadi dapat diselamatkan dan perlu diselamatkan. И вот сегодняшнее Евангелие, в котором Христос нам говорит, Dan Injil hari ini yang dikatakan kepada kita oleh Kristus, что тот, кто захочет сберечь свою жизнь, mengatakan bahwa barang siapa yang ingin memperhatikan hidupnya sendiri, эту жизнь потеряет. memperhatikan hidup yang sekarang akan kehilangan hidup yang sekarang. А тот, кто не пожалеет жизни ради Христа,
Tapi barang siapa yang tidak menyesali kehidupannya demi Kristus и ради Евангелия. dan demi Injil. Ну что такое Евангелие? Благовестие, благовестие. Apa itu Injil? Kabar baik, yaitu kabar sukacita. И ради благовестия Dan demi kabar baik ini, тот наследует жизнь вечную. maka dia akan mewarisi kehidupan kekal. Христос говорит нам, Kristus mengatakan hal itu kepada kita. кто исповедует меня в этом веке, в это время, где много испорченных людей, Barang siapa yang mengakui aku pada zaman ini, pada masa ini, di mana terdapat banyak sekali orang-orang yang sudah rusak, того и Он исповедует перед своим Отцом Небесным. dia pun juga akan diakui di hadapan Bapa surgawinya sendiri. Но кто постесняется и откажется от Него, Tapi barang siapa yang malu dan menolak dia, от того и Он откажется перед Отцом Своим Небесным. dia pun juga akan ditolak dan disangkal oleh Bapa surgawi. Вот такие слова мы слышим сегодня. Jadi firman hari ini yang kita dengarkan adalah itu. И это первые слова наставления нас на путь спасения в этом церковном году. Itu adalah kata-kata firman pertama yang bersifat sebagai pemandu bagi kita sepanjang tahun gereja ini. Это те слова, которых мы должны помнить каждый день. Ini adalah firman-firman yang harus kita ingat setiap hari. Ведь мы носим крестик на теле. Sebab kita mengenakan salib di atas dada kita. Но мы его часто носим под футболку, под рубашку. под Seringkali kita kenakan di bawah kaos kita, di bawah kemeja kita. Ношение креста сверху одежды, Mengenakan salib di atas pakaian, как это делают священники, seperti yang dilakukan para pelayan imamat, говорит о том, что человек декларирует, что он готов последовать за Христом даже на крест, даже до смерти. mengatakan bahwa orang tersebut mendeklarasikan bahwa dia siap untuk hidup mengikuti Kristus bahkan sampai mati. Каждый из нас должен быть готов. Setiap dari kita harus siap. Но мы знаем, как мы слабы. Tapi kita tahu betapa lemahnya kita. И поэтому миряне со смирением носят крестик под одеждой. Oleh karena itu umat awam karena kerendahan hati mengenakan salib di bawah pakaian mereka. А священники, как те, кто ведут этих мирян к спасению, носят крест открыто. Dan para romo, para imam yang memimpin para umat awam mengenakan salib mereka di luar pakaian mereka. Вы, наверное, хотите быть священником. Anda mau jadi romo? Ой, уже смирились. Merendahkan hati. Хорошо. Но каждый из нас должен помнить эти слова о исповедничестве. Dan setiap dari kita harus mengingat kata-kata firman ini mengenai pengakuan. Как часто нам приходится стоять перед выбором, исповедовать Христа или постесняться. Betapa seringnya di hadapan kita sepanjang hidup kita melihat menjumpai pilihan untuk mengakui Kristus atau malu-malu dengan Kristus. Как бывает нам неудобно перекреститься перед трапезой. Betapa tidak nyamannya bagi kita untuk membuat tanda salib di hadapan ikon atau sebelum kita makan. Sebelum makan. Когда мы находимся в общественном месте. Jadi ketika sebelum kita makan di tempat umum misalnya. А кого мы стесняемся? Kita malu dengan siapa? Почему мусульмане не стесняются в любом месте, хоть в автобусе, упасть и молиться? Kenapa orang Islam tidak malu setiap saat, bahkan di dalam bis kota pun sujud dan melakukan doa mereka? А почему мы стесняемся? Kenapa kita malu? Почему мы стесняемся перекрестить еду? Kenapa kita malu untuk membuat tanda salib di atas makanan kita? Или воду, которую мы собираемся попить? Atau air yang akan kita minum? Все, что мы собираемся поместить в свой рот, мы все должны крестить. Semua yang ingin kita masukkan dalam mulut kita harus kita beri tanda salib. Мы осеняем крестом себя. Kita membuat tanda salib di atas diri kita sendiri. Мы крестим еду. Kita memberikan tanda salib kepada makanan. Родители крестят, благословляют детей. Orang tua membuat tanda salib memberkati anaknya. Мы на все наносим крест. Kita semua mengenakan salib. И
мы не должны этого стесняться. Dan kita tidak boleh malu atas hal itu. Но мы не должны и делать какое-то шоу или показуху. Tapi kita juga tidak boleh melakukan suatu pertunjukan atau penampilan, pementasan. Не нужно привлекать лишнее внимание. Tidak perlu mengalihkan perhatian berlebihan. Если вы зайдете в середину какого-то мусульманского кафе Kalau Anda masuk ke dalam kafe Islam, и начнете вот так вот крестить, tanda salib seperti itu, и вас побьют, dan Anda dipukuli, не обижайтесь этого. Не обижайтесь. jangan sakit hati. Это не исповедничество. Itu bukan pengakuan. Это будет плата за глупость. Itu adalah suatu Плата за глупость. itu akan menjadi suatu pembayaran atas kebodohan Anda. Это не исповедничество. Itu bukan pengakuan. Но если вы скромно, спокойненько перекреститесь, Tapi jika Anda dengan sederhana, dengan tenang membuat tanda salib, скромно перекрестите, благословите его, dengan sederhana buat tanda salib berkati makanan, это будет просто христианство, это еще не исповедничество. itu akan menjadi itu masih baru kekristenan ya, bukan pengakuan. И уж, конечно, нельзя не сказать о несении своего креста. О несении своего креста. Да. Tidak bisa juga kita tidak mengatakan mengenai pemikulan salib kita. Этим праздником церковь призывает нас к тому, чтобы мы несли свой крест. Perayaan ini mengingatkan kita supaya kita memikul salib kita sendiri. Как Христос физически нес свой крест на Голгофу, Bagaimana Kristus memikul salibnya juga ke Golgota. вы помните, его заставили тащить этот крест. Anda mengingat bahwa dia dipaksa untuk membawa salibnya sendiri. Также и духовно он нес те страдания, которые были на него возложены. Begitu pula secara rohani dia pun juga memikul beban dari penderitaan dia. То есть он терпел. Jadi dia menyabari hal itu, menanggung hal itu. Так и мы призываемся следовать ему. Begitu pula kita pun juga dipanggil mengikuti dia. Несение креста Pemikulan salib – это терпение тех обстоятельств, которые случаются с нами в нашей жизни. itu adalah kesabaran terhadap situasi atau keadaan-keadaan yang terjadi dalam hidup kita. Это могут быть какие-то конфликты, Dia bisa berbentuk konflik, проблемы на работе, permasalahan dalam pekerjaan, болезни. penyakit. И мы призваны с терпением переносить эти обстоятельства. Dan kita dipanggil untuk menjalani keadaan tersebut dengan kesabaran. Это не значит, что мы должны руки опустить и просто смотреть на происходящее. Ini bukan berarti kita harus angkat tangan dan melihat pada sekeliling kita saja. Конечно, нет. Tentu saja tidak. Если мы заболеваем, нам нужно лечиться. Kalau kita sakit, maka kita perlu melakukan pengobatan. Если у нас проблемы на работе, нужно их решать или искать другую работу. Kalau ada masalah dalam pekerjaan, ya berarti harus diselesaikan permasalahan tersebut atau mencari pekerjaan baru. Если у нас конфликт с человеком, нужно примириться, найти способ установить мир. Kalau kita ada konflik dengan seseorang, maka kita harus mencari suatu cara untuk berdamai atau menyelesaikan permasalahan tersebut. Но все это можно делать очень по-разному. Tapi semua hal tersebut dapat dilakukan dengan cara yang sangat berbeda. Как болеть, например, можно очень по-разному. Sama seperti orang sakit juga bisa berbagai macam jenisnya. Обратите внимание, если вы видели людей, которые тяжело болеют, Perhatikanlah, jika Anda melihat orang yang sakit parah, особенно которые в возрасте, terutama yang sudah lanjut usia, по-настоящему тяжело болеют, с большим шансом умереть. orang yang sakit keras dengan kemungkinan besar dia akan meninggal. И очень четко эти люди делятся на две категории. Dan orang-orang macam ini bisa dibagikan ke dalam dua kategori secara jelas. Либо они очень озлоблены, Entah mereka menjadi orang yang sangat jahat. у них все вокруг виноваты. Bagi mereka semua orang itu salah. Доктора ставят не те диагнозы, Entah orang yang memberi vonis, прописывают не те таблетки. entah obatnya mungkin salah. Все вокруг во всем виноваты. Semuanya salah di sekeliling dia. Они живут как бы проклиная все вокруг Mereka hidup sambil mengutuk segala hal di sekeliling mereka и страдают от своей боли. dan menderita karena rasa sakit mereka. И другая категория Dan kategori yang satunya, –
когда люди переносят с терпением, со смирением свои болезни. Ketika orang tersebut menjalani penyakitnya dengan kesabaran, dengan kerendahan hati, Стесняются, когда о них заботятся. dan mereka malu-malu ketika ada orang yang memperhatikan mereka, yang meluangkan perhatian. Ну, бывает, что поплачут, пожалуются чуть-чуть, Ya mungkin terkadang menangis atau menyesali sesuatu, но никого ни в чем не обвиняют. tapi tidak pernah menyalahkan siapapun. С терпением переносят свою болезнь. Dalam hal apapun menjalani penyakit tersebut dengan Вот kesabaran. это два ярких таких полюса разных, абсолютно противоположности. Jadi dua kutub, dua kubu yang sama sekali berlawanan. Вот что такое перенести свой крест со смирением. Inilah apa yang dimaksud dengan memikul salib dengan kerendahan hati. Вот этому призывается каждый из нас. Setiap dari kita dipanggil untuk melakukan hal itu. А у нас сейчас время очень антихристианское. Dan masa-masa kita sekarang ini adalah suatu masa yang sangat anti-Kristen. Все требуют защиты своих прав. Semua menuntut pembelaan hak-hak mereka sendiri. Сразу, я имею право. Mengatakan saya punya hak. Это мое место в очереди. Ini adalah tempat saya, ini antrean saya, ini giliran saya. Вы должны, вы обязаны. Anda wajib harus memberikan pada saya sesuatu. Никто нам ничего не должен. Tidak ada yang wajib memberikan kepada kita apapun. Нам нужно быть людьми. Kita harus menjadi orang. Нам нужно иметь покаяние. Kita harus memiliki pertobatan. Мы должны восстановить в себе тот образ и подобие Божие, который мы так растоптали своими грехами и страстями. Kita harus menjadi gambaran yang adalah gambaran Allah itu dalam diri kita. Kita tunjukkan pada orang lain meskipun gambar tersebut sudah berkali-kali dikoyak-koyakkan karena dosa kita. И только когда мы найдем мир в своем сердце, Dan hanya ketika kita menemukan perdamaian dalam hati kita, только тогда мир установится вокруг нас. baru setelah hal tersebut, perdamaian tersebut akan ada di sekeliling kita. Вот такая удивительная последовательность. Jadi ada suatu urutan yang sangat mengejutkan, yang menyeramkan. Мы привыкли вокруг себя устанавливать комфорт. Kita terbiasa menerapkan atau membuat sekeliling kita menjadi nyaman. Но вы заметили, что чем больше комфорта вы делаете вокруг себя, Tapi Anda perhatikankah bahwa semakin Anda buat sekeliling Anda menjadi nyaman, тем хуже вам становится. semakin parah Anda di dalamnya, Тем более пустое остается ваше сердце. semakin kosong hati Anda. Христос говорит, Царство Божие внутрь вас есть. Kristus mengatakan bahwa kerajaan Allah itu ada di dalammu, Внутрь. di dalam, И говорит, что чистому все чисто. dan mengatakan bahwa bagi yang bersih semuanya itu bersih. А тот, у кого злой глаз, у него все вокруг злое. Tapi barang siapa yang matanya jahat, maka di sekelilingnya pun semua akan menjadi jahat. Поэтому, если хотим жить в мире, Jadi jika kita ingin untuk hidup dalam perdamaian, хотим, чтобы благодать была всегда рядом с нами, jika kita ingin untuk hidup supaya rahmat itu selalu ada di dekat kita, нужно искать и собирать этот мир в своем сердце. kita harus mencari dan mengumpulkan perdamaian tersebut dalam hati kita sendiri. Не сможем мы, если мы всю комнату обставим иконами, это не поможет нашему сердцу. Tidak bisa kita, jika kamar kita kelilingi dengan ikon di seluruh temboknya, itu tidak akan membantu hati kita. Если мы навешали иконы, а сами при этом постоянно унижаем, оскорбляем, обижаем других, Kalau kita иконы не помогут. memasang ikon, tetapi kita merendahkan orang lain, menghina, menyakiti hati orang lain, ikon itu tidak akan membantu kita. Нам нужно исправиться. Kita harus memperbaiki diri. Ведь даже человек, который злой, Sebab bahkan orang yang jahat, и когда мы бываем злые, dan terkadang kita pun juga menjadi jahat juga. мы же сами от этого страдали. Kita pun juga menderita karena hal itu. Мы же сами больше того, которого обижаем, страдаем. Kita bahkan menderita lebih dari orang yang kita sakiti. Мы хотим разделить вот эту вот свою внутреннюю боль, злость, хотим выплеснуть ее. Kita ingin mengeluarkan, kita ingin membagikan kejahatan di dalam hati kita ini, amarah atau kejahatan ini kita terlampiaskan pada orang lain. Но это не помогает. Tapi hal tersebut tidak Становится membantu, только хуже.
hanya memperparah keadaan. Вот так, когда мы видим человека, который нас обижает, Hal yang sama jika kita melihat orang yang menyakiti hati kita. наше естественное чувство, мы злимся в ответ. Perasaan alami kita sebagai timbal balik, kita biasanya mau membalas dengan sama jahat. Но нам нужно вспоминать про крест Христов. Tapi kita harus mengingat mengenai salib Kristus. Господь допустил этому человеку меня обидеть. Tuhan memperkenankan orang tersebut untuk menyakiti hati saya. И мне должно быть даже чуть-чуть жалко этого человека. Dan saya bahkan turut mengasihani atau menyayangkan orang ini. Потому что ему гораздо хуже, чем мне. Karena keadaan dia jauh lebih parah daripada keadaan saya. Чего на него злиться? Dia marah karena apa? Мы должны злиться на себя Kita harus marah terhadap diri kita sendiri. за то, что злость возникает в нашем сердце. Bahwa terbentuk kejahatan dalam hati kita. За то, что вместо терпения и милости и сострадания у нас возникает, в моем сердце появляется злость. Sebagai ganti kesabaran, kerendahan hati dan empati, kita malah terbentuk suatu kejahatan. Поэтому если и можно на кого-то злиться, то только на самого себя. Jadi jika kita boleh marah, kita hanya boleh marah kepada diri kita sendiri. И, конечно же, как Христос говорит, кто не пожалеет своей жизни ради меня, Христа и благовестия. Seperti yang dikatakan, tentu saja seperti yang dikatakan Kristus dalam Injil. Mereka yang tidak menyayangkan, yang tidak menyayangkan hidup mereka demi Kristus dan demi salib. Dan demi perkabaran baik. Каждый христианин призывается к тому, чтобы Царство Божие проповедовалось по всему земному шару. Setiap umat Kristen itu dipanggil supaya mewartakan kerajaan surgawi di seluruh penjuru dunia. Это не забота только священника. Itu bukan hanya perhatiannya tugasnya seorang romo, Забота каждого христианина. tetapi ini adalah tugas atau kepedulian bagi setiap umat Kristen. И мне очень радостно, что в этом приходе у отца Бориса очень многие стараются участвовать в проповеди Евангелия. Dan saya sangat bersuka cita bahwa di sini di parokinya Romo Boris banyak sekali orang yang berusaha berpartisipasi dalam penyebaran Injil. Но помните, что это заповедь Христа. Tapi ingatlah bahwa ini adalah perintah Kristus. И это не значит, что каждый сейчас должен выйти на улицу и дергать каждого прохожего. Давайте вам расскажу о Иисусе. Ini bukan berarti kita harus keluar ke jalanan dan menarik setiap orang untuk mengatakan, ayo mari ku ceritakan kepadamu soal Kristus. Вы знаете, что это не работает. Anda tahu bahwa hal tersebut tidak bisa bekerja. Так делают сектанты. Orang sekte, pengikut sekte yang melakukan hal itu. Это не церковь. Itu bukan gereja. Но проповедовать Христа можно очень по-разному. Tapi mewartakan Kristus itu bisa dengan cara yang sangat berbeda-beda. Даже иногда молчанием. Bahkan terkadang dengan keheningan. Когда ваши друзья рассказали какую-то похабную шутку, например, Jika teman Anda menceritakan suatu misalkan candaan yang kotor, вы можете не улыбнуться при этом, Anda boleh tidak tersenyum dalam hal itu. даже промолчать, Jadi Anda boleh diam когда все смеются. ketika lainnya semua tertawa. И это тоже будет какой-то проповедью. Itu juga menjadi satu pewartaan. Соблюсти пост, когда другие пост нарушают. Mempertahankan puasa ketika orang lain melanggar puasa. Еще раз воздержаться от грязи. Dan sekali lagi menahan diri dari kotoran. Проявить доброту к человеку, который ее не заслуживает. Mengungkapkan kebaikan kepada orang yang tidak berhak menerimanya. Сделать доброе дело человеку, который абсолютно его недостоин. Melakukan perbuatan baik kepada orang yang tidak layak menerimanya. В общем, все то, что делает Бог с нами. Jadi pada dasarnya apa yang Tuhan lakukan kepada kita? Все то, что мы хотим, чтобы случалось с нами. Semua yang kita ingin supaya terjadi pada diri kita. Как любите себя, так любите и других. Bagaimana Anda mengasihi diri Anda sendiri, maka kasihilah orang lain. Вот это и есть проповедь Евангелия. Itulah pewartaan Injil. Поздравляю вас с сегодняшним днем. Saya mengucapkan Anda semua pada hari ini. Где матушка? Gimana maksudnya? Мы ее тогда поздравим там уже, да, на перекате. Kita akan mengucapkan selamat nanti saja. Сегодня день ангела, да? Hari ini hari namanya Matuska. Поздравим уже перед Jadi kita akan mengucapkan selamat sebelum
Efesus sebelum makan bersama. Спасибо, Господи, причастники, выслушайте благодарственные молитвы. Syukur pada Tuhan, para jemaat yang telah menerima komuni, dengarkanlah doa syukur setelah komuni. Слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже, слава Тебе, Боже. Aku bersyukur padamu ya Tuhan, sembahan Tuhan.